Tiada durhaka ia keluar karena belajar hukum haid. hak suami antara nyan tu takira nafakah lahé kepada istri. Selain nyan, nafakah baten. Ureuëng ladôm salah beuet. Nafakah laén tok ata jih gobnyan. Laén hana nafakah. Nyan kan nafakah baten. Bék salah-salah. Nyoe payah tapeutrang bacut. Ka? Watak nyoe kon tapeugah jih, kon lah keuwajiban nafakah baten nyang wajéb dipenuhi lé suami. Watak. Pakon? Hana wajéb nyan. Seandai jih sidroe suami lheueh meunikah ngon geutanyoe, lheueh bayeue mahar keupada geutanyoe, ipeutak droe. Ijak keudeh Malaya, meuéh tanyoe-tanyoe sigoe pih. Na dosa suami nyan? Hana. Hana dosa. Hana watak, hana dosa. Watak nyoe kon lah, ka lheueh lôn peugah lagée. Ladôm ureuëng salah beuet. Ka gak peugah, watak nyan keu nyan nafakah baten. Bahkan nafakah wajéb mengira nafakah lahé dan baten. Baten hana laén keubayang aju keunan nyan. Keu nyoe. Keunan keubayang laén, hana teubayang laén. Nafakah baten keu watak, nafakah baten keu watak. Padahai kon nyan. Kon nyan mantong nyang dikira nafakah baten. Nyan salah saboh cit. Teumasuk kon salah saboh. Meunyoe hana keuneuk bi, hana masalah. Hana dosa. Nyan. Saboh laén. Nyan jih. Ya, ka. Nyoe lôn, nyoe lôn. Hana dosa. Seandai jih gobnyan, maksud tapeugah, ha? Nyang cuma geupeugah lam saboh peundapat, sidroe suami lheueh meunikah ngon peurempuan nyang bikir, peurempuan bikir, peurempuan nyang peurawan, ya, bahasa Arab bikir. Seandai jih sidroe suami lheueh meunikah ngon peurempuan nyang bikir, nyoe sigoe bi mantong ka jeuet. Sigoe mantong. Óh lheueh nyan hana ibi-bi lé jeuet, jeuet, jeuet. Na dosa, hana dosa. Sigoe mantong. Keuneuk pike nyan, oh, nafakah baten nyan. Tapi meunyoe geutanyoe peurumoh, han jeuet han tabi. Nyan sakai beda tanyoe. Mungkin. Kan? Mungkin dia begitu. Kan, hom. Soal mungkin, han mungkin nyan hom. Yang jelas, meuseuet tanyoe keu suami wajéb. Ayun sebentar. Ayun sebentar. Ji, ayun Dek Nova, kan. Seandai jih geutanyoe keu suami han jeuet tham. Tanyoe wajéb tabi. Bai lakée watak, bai empat peugah. Bai lakée watak hana tabi, durhaka. Tapi meunyoe suami han ibi keu geutanyoe, hana masalah. Nah, hék tu. Mangat that suami keu, mending jeuet keu suami keu, ya. Ya, hék tu. Karena pu, kan geutanyoe nyang Ibi tareupah. Ibi tareupah lagi. Kan. Ya, suami jih reupah geutanyoe. Ya, ya, bah hana wajéb nyan. Bah hana. Ya, tu peurumoh agama bit Fitri reupah. Hana wajéb jikira. Meunyoe tanyoe keupada suami wajéb layan. Suami keupada geutanyoe dah hana ibi hana masalah. Ibu ni. Inan hék geutanyoe. Kah. Jadi, lôn ulang lôn bacut theh. Nafakah lahé nyang keuh péng berupa pakaian, makanan, sandang, pangan dan sebagai jih. Tapi mi nafakah batin adalah belajar ilmu agama. Nyan nyang beutôi nafakah batin. Peurunoe fardu ain kepada istri. Nyoe nyang nafakah batin. Na suami hai tem peurunoe peurumoh. Hai tem peurunoe pu disebab. Nyan siraman rohani. Kan? Kan? Meunyoe ateueh suami, keuwajiban ateueh jih ipeurunoe peurumoh jih. Masalah huköm agama. Wajéb ipeurunoe. Masalah meusuci, masalah manoe, bék manoe han sah eunteuk. Masalah peue kheun haid, nifas dan sebagai jih, wajéb ipeurunoe. Nyan nyang kheun nafakah batin. Hana ibi lakoe tatanyan, lheueh meunikah ngon tanyoe ipeutak Malaya, tan ibi nyan, nyan nyang dosa. Meunyoe han jeuet lagée geupeugah ampat likot, wajéb yue teubiet u luwa, yak yue yak meurunoe keudeh bak balée-balée. Nyan, bék duek inan rumoh, wajéb yue jak. Meunyoe han jitem jak, maksud sidroe istri bangai, sidroe suami bangai. Bangai meukawen ngon bangai, ka? Teuk na aneuk, aneuk bangai, ka? Ikheun bak peurumoh, "Hai dek, ilong han jeuet lôn, masalah agama, ka beudôh kayak meurunoe lé ka bak-bak teungku, empat balée samping-samping, anak ka beudôh ka meurunoe lé. Ilong hana tu'oh ilong. Ilong meuseumayang droe keumah, seumayang kah teuk, beudôh meurunoe lé." Hai tem maksud suami istri. Droeneuh bang, nan yue lét lôn droe ka neujak reuh. Ka jak kah aju keudeh lé, ilong urusan lôn, urusan droe, ka jak aju lé, ka jak aju lé. Urusan lôn, urusan droe, urusan kah, urusan lôn. Oh, urusan kah, urusan lôn, urusan lôn, urusan droe, ka jak aju lé. Han ilong, mi han jak droe, ilong han jak. Hai ka jak laju lé, han, teutap hai jak keurutak. Ijak han, batat lom. Nyan nusyuz. Istri nyang lagèe nyan nusyuz. Ban ka nusyuz, na geupak geupeugah ukeue, meunafakah hana payah jeuet kira, hana jeuet kira lé, hék teuh jeuet posisi tanyoe ureueng inong. Posisi tanyoe ureueng inong, apabila talakukan hal-hal nyang nusyuz lagèe contoh empat likot nyoe geupeugah nyoe nyang durhaka, nyang jeuet keu durhaka nyoe nusyuz nyoe. Pakon geupeugah durhaka, jeuet keu nusyuz tanyoe. Apabila talakukan hal-hal nyang membuat tanyoe nusyuz, hana wajéb ikira lé suami kepada geutanyoe. Putra hana wajéb ikira, lahé batén hana wajéb ikira. Na desya, hana desya. Meunan aturan agama. Na hék teuh. Na hék teuh. Hék teuh ka ya. Nya, kah. Jadi apabila sijih carông, nyan hana teubiet. Apabila bangai, nyoe wajéb teubiet. Apabila han dipatéh di suami, di istri lagèe lôn yue peugah tanyoe jeuet keu nusyuz. Bak watèe posisi istri sabe-sabe nusyuz, hai patéh sabe-sabe, hai patéh sabe-sabe, hai patéh sabe-sabe, dan apapun cara nyang ka lheueh dilakukan han berhasil di suami, karena cara peuingat istri nyoe jih na macam-macam. Hana peue-peue tapeugah beu nyoe hak, bukon tugaih ureueng agam, tapi tapeugah sit bacut walaupun hana ureueng agam nyoe. Cara peuingat istri nyang nusyuz nyoe, nyang pertama dengan bi nasihat ilèe, peugah beugöt-göt ilèe, rayu beugöt-göt ilèe. Han dipatéh dengan cara dot. Dot bubrat. Dot bupit-pit lam punyueng. Han dipatéh dengan cara pok. Nah, hék teuh. Geuyue pok. Tapi bèk ka talak, bèk poh nyang jeuet keu maté. Itrom bak pruet, mi itrom, sinoe itrom pudeh, umpan cak sang. Dia tak na meuninggai. Nyan jeuet lagèe nyan, poh lagèe nyan. Poh daraba mi bahasa Arab. Poh yang tidak menyakiti, yang jeuet keu cacat. Nyoe poh ka talak nyang jeuet keu membunuh, nyoe han jeuet. Kiban poh nyoe. Poh jih na aturan cit. Bèk tampa bak muka, bèk poh bak muka ureueng inong. Dosa. Kle. Bèk tampa, bèk jih bèk poh teuntang muka nyoe, bèk soh. Keumah mata soh lakoe. Nyan jeuet nyan. Ka, pak cit nyang jeuet poh. Bèk poh bak pruet, bèk tumbok bak rhueng, jeuet keu binasa. Nyoe kheun ka talak poh nyang jeuet keu maté. Nyoe han jeuet. Meusti daraba poh nyang untuk pelajaran mantong. Pak bak punggong tiga. Pak bak punggong mantong. Ah, tapi cok sini nut, cedri ju keudeh, suami, istri nyang nusyuz lagèe nyan bak ki. Geuyue lagèe nyan. Ya, geuyue nyang cok sini nut aju gubé nungga, mum peuduek bak ki ju. Nyang nusyuz cerita jih. Ya, ya lagèe nyan jih. Kah. Dan jadi durhaka pula sebab enggan ia daripada berpindah serta suaminya. Nyang jeuet keu durhaka lom adalah apabila han ditém jak ho nyang lakoe jak. Nyan pat. Han ditém jak ho nyang lakoe jak. Nyoe beutôi, meuseu contoh lakoe jak Malaya. Dek, nyoe dak tajak Malaya dua-dua tiak. Tak minta rezeki deh Malaya. Ilong geuhaba bunoe hampah ilong nyoe hana kubakah jak tajak deh Malaya. Ilong han bang, apapun cerita neuk peugah, hana mak ku di Malaya. Nyan dia kata. Ilong han hutém jak Malaya, ilong han jak droeneuh juga deh. Nyan han dosa, nyan nusyuz nyan. Dosa lagèe nyan. Ho nyang pakat jak, payah jak. Meunyoe na pakat. Laén hana dipakat. Keunoe jak keudroe nyoe dek lôn nyang mita rezeki Malaya beuh. Oh, jeuet bang, ka keuh. Doa mantong bak lôn. Insya Allah droeneuh mantong beudôh beurangkat ju hana masalah. Nyan hana pakat jak. Tapi meunyoe ka pakat jak, wajéb jak. Ha? Wajéb jak ho nyang pakat jak. Am si tanyoe hinoe peugawée, dipakat jak. Wajéb jak. Hana peugah peugawée, na peugah hubungan. Kalau na peugah keu bunoe. Si istri hana wajéb kira nafakah, kira nafakah. Hana wajéb kira nafakah. Peugawée aku rasa hana ureueng inong nyang tem keubah. Kai keubah keu peugawée, bak jih pih hana terjamin. Udah jak, eh? Kan nyan hom nyan, mita alternatif terbaik aju. Kan nyan? Kan ya? Lung-lung droe-droe. Ai, ai, yu, yu, yu. Mita alternatif terbaik aju. Bah. Ya, ban. Malam nyoe bèk teulat datreun, nah. Nyang keu. Ha? Dan jak ulok wai teh. Oleh leubeh bacut lah. Nyoe, kamoe nyoe, barang gok gohlom leubeh meubloe. Kau Umi payah jak cit supir. Supir. Kah, ya, ban. Ka, lôn ulang bacut that teuk. Nyang jeuet keupada durhaka adalah bunoe tak nyang phon peurtama han tabi watée watak, han tabi mat tuboh teuh bak suami. Nyang keudua, karena tateubiet daripada rumoh tanpa izin suami, kecuali untuk belajar-belajar ilmu agama. Dan nyang keulhée adalah nyang jeuet keu durhaka lom disebabkan geutanyoe han tatem ikot ho nyang lakoe jak apabila jipakat jak. Ya, nyoe ka lhée boh. Nyan beuingat, lhée boh nyan ilée. Han tateugah droe, han tabi mat droe teuh. Nyang peurtama. Nyang keudua, tateubiet tanpa izin suami, nyoe durhaka. Nyang keulhée, han tatem jak ho nyang pakat jak. Ka lhée macam. Ka, nyan lhée macam nyoe peureulée ingat. Dan durhaka pula sebab menutupi ia akan pintu ketika menghendaki masuk suaminya kepadanya. Nyang jeuet keu durhaka lom, takhum pintoe, tatôp pintoe watée jak tamong dalam kama. Tatôp, han tabi tamong. Isyarat, walaupun hana tapeugah haba. Maksud contoh lakoe woe hék-hék hana ipo eungkôt meusaboh tumpôk, meusti peugah hana, kadang hana péng kadang. Ka beungèh, "Kapan lôn neuwoe inoe hak na meusaboh tumpôk eungkôt hana teuingat neuh. Di ka tilak lôn neuwoe ka malam ka jula, ka keuh hana, nyang meunan. Droeneuh éh luwa." Ada keu tanyoe. Udah tatamong dalam kama. Ijak aju lakoe meucuru-curu likot geutanyoe lah. Hai, kadang lakée meuhom lah. Pokok jih jak jih likot tanyoe. Padahai cit jak kham tu. Bèk tutup pintoe. Anjing. Ka, tatamong jih tanyoe. Meunan tatamong, ban ineuk tamong jih tacok pintoe, kum, tatôp. Meukeunong jingong-jingong. Ya, tatôp laju lagèe nyan durhaka nyan. Walaupun keudeh hana tapeugah, hana tapeugah sapeue pih, tum, tatôp pintoe han tabi tamong. Isyarat mantong tatôp pintoe nyan bèk itamong dalam kama nyoe ka jeuet keu durhaka. Ya. Hai, hai, hai. Pupuk itu. Pupuk itu mama cok tu. Dan durhaka pula sebab minta ia akan talaknya, dan durhaka pula sebab masam mukanya kemudian daripada bersihnya. Durhaka teuh lom deungon seubab talakée cre. Hana pupuk. Meukawen laén, Umi. Adak ka meukawen laén, han jeuet lakée cre tanyoe. Meukawen laén jih nyang han jeuet lakée cre. Nyan berarti tatubai. Jeuet. Jeuet. Jeuet tuba. Meulakée cre han jeuet, apalagi tuba. Oh. Ya, tuba kheun. Brok, maksud kata brok antara han jeuet, apalagi trom, apalagi tampa tapeugah. Oh, nyan peugah han jeuet. Oh, jeuet. Nyan ban. Jadi, durhaka teuh lom disebabkan talakée. Berarti tak sabar-sabar aju dak ikut madu. Ha? Oh, hai dah sabar. Atra nyang hék teuh ureueng Aceh, asai ka beungèh ka lakée taleuek droe. Nyan urusan awak nyan. Ka nyan urusan ureueng agam, dosa ureueng agam nyang kon dosa geutanyoe. Meuseu contoh lé seumadu hana dé kan, nyan dosa droe. Kiban siksaan nyang geubi keupada ureueng agam nyang seumadu tapi hana dé. Geupeugah dalam kitab Tambeh, geubi siksaan keupada ureueng agam nyang geuseumadu tapi hana dé. Meukoh boh. Rhot aneuk ata nyan. Ya, beutôi. Bèk takoh tanyoe ka geukoh lé Allah. Beutôi. Beutôi. Siksaan keupada ureueng agam nyang peubuet lagèe nyan hana dé, nyoe keuh nyoe geukoh ata nyan uroe kiamat. Jadi hana payah takoh tanyoe, hana payah talakée-lakée cre tanyoe, singoh geusiksa lé Allah kok brat. Ngat bak ata nyan geuikat geutarek teuk keudeh mungkin. Ya. Putôh. Putôh sambông lom. Tarek lom. Nyang hana pih aku pakai ka dosa gobnyan lagèe lôn peugah bunoe berarti gobnyan hana dé. Bang ka hana dé dosa gobnyan ngon Allah sehingga Allah bi siksaan kepada gobnyan. Hana payah tayong bi siksaan. Hana payah lakoe tayong. Allah ko. Ya, ke, meuseu geumeukawen laén, hana dé. Nyang ka lagèe nyan. Siksaan geubri Allah. Tanyoe meunyoe talakée cre deungon sabab geumeukawen laén, jeuet keu nusyuz teuh. Sedangkan geupeugah lam Al-Quran, pilihlah istri dua, tiga, dua laju kheun, hana kheun sa. Dua, tiga, empat. Mana yang kamu sukai? Apabila tidak adil, baru cukuplah satu untuk umu. Meunyoe kira-kira hana dé, séblah saboh. Meunyoe kira-kira dé, piléh aju dua, lhèe, peuet, terserah. Saé tanggong nafakah saya di. Meunyoe kira-kira, oh, jinoe tanggong nafakah nyoe lôn adé lôn. Bak teungoh lheueh meukawen, bak teungoh-teungoh perjalanan kah hana dé. Dosa di sit. Kan nyan hom soal na kubah, hana kubah. Yang jelas dosa di sit. Ban saré kah hana dé teuma. Nyan dosa di sit. Dikeubah saboh. Nyan keubah saboh nyang leubeh gét, meunyo kira-kira hana deh. Meuseu na dua, keubah saboh tinggai saboh teuk. Na lhèe, keubah dua tinggai saboh teuk. Ya, meunyo kira-kira hana deh. Nyang hék tanyoe bak deh. Poligami nyoe kon geutham, geubi dihalalkan. Kon bermakna geuanjurkan di ureueng agam laén-laén pemahaman. Kan sunnah Nabi nyan hôi takat. Sunnah Nabi, meunyoe bak kawin sunnah Nabi. Nyang nafakah hana sunnah Nabi. Sunnah Nabi hai Nabi. Kadang sembahyang kan sunnah Nabi. Sunnah Nabi. Kawin terus. Sunnah Nabi. Ya, betul, sunnah. Surah Allah yang suruh Allah. Ya. Nabi Muhammad geumukawin sampai lam saboh riwayat 9 dan lam saboh riwayat 11 tu peurumoh geuh. Nabi Muhammad. Tapi hadeh, dub Nabi Muhammad mantong geumeudoa bak Allah Taala, "Ya Allah, ya Tuhanku, neupeumeu'ah, neupeuamphon desya baten lôn, ya Allah." Kenapa kah neudoa lagèe Nabi Muhammad? Cinta Nabi Muhammad nyang hana deh. Dalam saboh riwayat itu. Brat galak keu Humairah. Kan? Wah, brat galak keu Siti Aisyah. Karena Siti Aisyah, oh lheueh aneuk miet, cantik, perawan lagi. Han galak tu. Oh, nyang laén janda. Geumukawin hana lagak, tapi lagèe haba bunoe pakon geumukawin karena sayang ke, karena peurumoh phon ke hana cinta ke cinta. Peurumoh phon cinta kan, meunyoe peurumoh phon bunoe hana galak keu phon ke karena pu janda cit, karena wai kemulak, karena wi pemodal. Oh, karena bunoe terlalu sayang kepada Khadijah. Yang bibi modal ke lakoe nyan berarti terturut lah. Khadijah, betul? Khadijah. Ya, turut Khadijah. Nyang bibi modal, wak dagang. Ya. Nyang keuhinan sayang keu that-that Nabi Muhammad. Nyang cinta keu that-that Siti Aisyah. Bak geumuka pih rugoe. Dak rugoe mana beungèh? Ya. Ha, rugoe. Mana beungèh tu? Oleh nyang geucok harta gobnyan geupabeh dalam agama Islam, geuyue jok droe-droe, geumalah geuteng geusumbang dupu-dupu sampai gleh harta geuh. Kan hana gleh, gleh harta. Cukup payah nyang gleh harta geupabeh Nabi Muhammad. Tapi hana beungèh, karena terlalu cinta. Nabi Muhammad laén. Ka hana. Watèe masa Nabi Muhammad geumeukawen ngon Siti Khadijah, hana pernah geuseumadu. Nyoe bèk salah-salah. Wafeuet Khadijah baru seumadu. Meunan lheueh wafeuet Khadijah, karena pu nyan pih trép oleh kesedihan Nabi Muhammad yang berlarut-larut. Phon wafeuet Khadijah. Ka cukôp weueh geuh, hana lé ureueng nyang bi modal, hana lé ureueng nyang cukôp geusayang. Óh lheueh nyan hana trép lheueh nyan ka meuninggai paman geuh. Nyang cukôp geuseugan di awak Arab watèe nyan, nyang dilindungi Muhammad ka meuninggai gobnyan teuma. Kan tamah weueh lom Nabi Muhammad. Watèe geujak geuklik, bak teungoh jalan geuklik cit keu nyan. Watèe geujak, hingga rhot ôn kayèe. Nyan nyang saboh riwayat, rhot ôn kayèe. Cuma rhot ôn kayèe dikeue geuh. Ban rhot ôn kayèe dikeue geuh, deuh laju muka aneuk Abu Bakar. Siti Aisyah, nyang cantik nyan mandum. Kalon teuk troh firman, troh na, bukon malaikat Jibril, geuneuk peugah bahwa, "Bèk won hai Nabi Muhammad. Ye, hai dara barô cukôp lagak nyang pat bak ôn kayèe neukalon pat. Cukôp lagak dara barô kubah keudroe nyoe pat, hai peurawan lom, aneuk miet lom." Soe aneuk, aneuk Abu Bakar. Nyang meurantau, nam lhèe gawa, lhèe thôn. Lhèe thôn, woe sigoe gak sabu, oh, kalau rayeuk geujak lah. Ya. Kupeue bajèe, kupeue, galak keu, pura keu. Oh, keu, kalau kau keu. Pegang, pegang, jangan jatuh. Tu malem. Kok gawat, kok ugut jum kawin. Lanjut, ureueng jameun, menikah. Menikah, lama sih. Meukawen laén. Menikah laén. Kira ju menikah keudroe dia. Ya. Boleh gitu. Boleh, baru boleh. Ya, bak masa umu Nabi Muhammad, umu Siti Aisyah bak watèe nyan 9 thôn, geumeukawen ngon Muhammad. Ka hana geuwoe lé, meunikah mantong. Ban lheueh meunikah, pajan an geuwoe, watèe umu Siti Aisyah 12 thôn, 3 thôn kemudian, baru geuwoe, baru geupuwoe rumoh gobnyan. Nyan bak watèe umu dit nan. Ah, ureueng jameun karab rayeuk dit nan umu. Bukan lagèe geutanyoe bukhe-bukhe bibit kacami angén. Geutanyoe bibit kacami angén 15 thôn. Ka kira ju ureueng nang kana lam model-model kubur pertubuhan. Nah, padub thôn umu beda ya. Ya. Sidoro nyan ya. Nah, si lagèe nyan ka lagèe nyan. Nyan ban. Watèe masa deungon Khadijah hantom pernah geuseumadu. Bahkan keturunan Nabi Muhammad mandum-mandum. Ah, mandum. Watèe keturunan Nabi Muhammad mandum-mandum, bak diboh aneuk Nabi tujoh droe. Mandum-mandum aneuk bak Siti Khadijah, kecuali so Ibrahim. Laén mandum-mandum aneuk Khadijah. Nah, aneuk Nabi nyang nan Ibrahim. Nah. Nyan aneuk bak Lami ngon Maria. Bak Lami. Ya, keuhinan berarti, rumoh mesti. Langét. Harta, cuman jeuet gundek. Nyan aturan Islam. Jeuet gundek. Gundek jeuet. Bak gundek, jeuet boh keuraja. Nyan aneuk Ibrahim nyoe nyang aneuk bak lamiet. Nyang laén, nam boh laén dari Fatimah sampai Ummi Kalsum, nyoe mandum-mandum aneuk bak Khadijah. Bak Aisyah hana. Bak Aisyah hana aneuk. Bak Aisyah, bak aneuk, bak peurumoh-peurumoh laén hana aneuk Nabi Muhammad. Hana keturunan Nabi Muhammad. Bak Siti Khadijah nyang geubri keturunan lé Allah. Aisyah hana. Hana. Walaupun aneuk manyak. Keudeh, kan ya, aneuk manyak, meukawen mungkin hana. Ya, didih Nabi Muhammad. Cuman nyang nan Ibrahim nyan aneuk geuh hana teuseubut lam tu sih. Nyan nyak meuteukam ninggai. Oh, nyan hana udép. Berarti nyang sempat geupeukawen soe? Kok Fatimah, Fatimah cit meutuha. 6 buleuen lheueh meuninggai Nabi baru wafeuet, oh, lheueh wafeuet Nabi baru wafeuet gobnyan, nyan Fatimah. Kan nyan, nyang sempat lôn meukawen Ummi, kon, Ummi Kalsum. Geupeukawen nyan pih, oh, nyan dudoe, soe lom, nyang peurumoh Usman soe? Soe peurumoh Usman? Dudoe geupulang balée. Kan kai dah kheun-kheun sabe. Geupulang balée. Tuan Fatimah. Sapa awak nak bawa kubu. Sapa di rumah. Mak meninggai ka hana peugah-peugah, bang seumanoe lhèe. Meninggai si aneuk Nabi Fatimah, ha? Nyan Nabi Fatimah nyang meninggai ka rayeuk geuh, ka dewasa tuha geuh tapeugah. Nyan aneuk laén hana itumé, mandum beuet-beuet meninggai. Mandum beuet-beuet. Kecuali Fatimah. Sikali lagèe nyan. Fatimah Zuhra. Fatimah Zuhra. Ka. Dan durhaka pula sebab meminta ia akan talak. Lagèe peugah tanyoe, talakée cre nyoe durhaka tanyoe. Dan durhaka pula sebab masam muka tu. Watèe takalon gobnyan muka tu masam. Pokok jih na hana gèt muka tu watèe ta-eu. Nyoe durhaka tu cit. Walaupun hana tapeugah haba, walaupun hana takheun keu gobnyan, tapeugah. Teutap durhaka tu. Masam muka tu, oh lheueh nyan, talakée cre droe dah hana peue-peue, neutaleuek lôn, neutaleuek lôn, nyan cit ureueng Aceh, ya. Oh, nyang kheun bak hana lakée-lakée taleuek aja na ku. Nyan, nyan hana salah, hana dosa, hana durhaka geude nyoe. Berarti kamu awak kat nyan. Ah, beutôi. Man meuseu talakée tanyoe, nyoe nyang jeuet keu durhaka geutanyoe. Permasalahan jih bak geutanyoe mantong. Bèk dari geutanyoe. Oh, dari ureueng nyan paling na urusan. Lakée. Ada lakée kan tu. Aku beda terima. Tapi na cit cara jih, jeuet lakée cre dengan cara muslihat. Kiban cara? Dengan cara takhulu, tabayeue ureueng agam. Ai neucre lôn ngon bi péng 40 juta. Berarti jeulamé droen mandum nyang jameun 5 juta neujok keu lôn ngon 10 lôn bayeue lôn lipat ganda. Neucre lôn. Jeuet nyan. Jeuet. Na dosa hana. Na neucut hana. Tapi mita lakée cre, neucre lôn. Nyan nyang hareuem. Nyan nyang dosa, nyan nyang neucut. Tapi mita tajok péng keu jih, tasogok, tayue cre droe, tinggai jeuet. Na huköm, nan jih khulu. Nyan. Okey. Oh, nan dah berarti. Mie kawasan meunan mantong. Bèk cit lagèe cerita. Nyan reucah hai tem cre. Meunyo na teukeubah laén agam kaya, na puah. Nyoe bèk lheueh tayue cre droe ka lagèe cerita Laila Majnun. Cerita Laila Majnun nyang tuba lakoe. Inong brok pié. Oleh jikheun raja ya kamu tuba lakoe. Untuk meukawen ngon hai tem kawen lagi. Lé nyan. Ka meulang-lang. Nyang ka meulang-lang, bèk lagèe cerita nyan cit. Iji sabab meunoe. Meunyo ka jeuet keu jodoh tanyoe nyang terbaik aju tanggap. Makanya, walaupun brok gobnyan nyan tergèt keu geutanyoe. Berarti tanyoe tahadapi lagèe nyan, maka jih Allah geubri nyang meunan. Hai. Hai, hana hantu lam kama. Kayu orang baca. Temani kakak adik di kamar. Cepat. Cepat. Tajut. Caira, temani kakak ni bentar. Pergi temani kakak ni. Dah, cepat. Temani sama Caira. Cepat ni. Awak temani. Temani kakak leh. Geper. Nyek, nyek, nyek. Kiwa tu? Tumpang, nak tumpang kok. Takheun beu tu? Tu, tu, tu. Payang that kok baca. Kalau lôn peugah keu meunyo bak buet, sijeuem ka tutôp punggong tu. Meunyo bak nyang meu'en, siuroe seupôt, hana teuingat teuka woe. Keu nyan ka meujamai dumpeue lagèe nyan. Ateueh keu akhirat hana teuingat, meunyoe keu donya cukup ingat. Hana teuingat, ya keu, hantom ka nyoe baru tatamong. Dan lagi beberapa banyak perbuatan yang jadi durhaka perempuan akan suaminya itu tersebut di dalam fikih. Maka, manakala berbuat oleh perempuan akan sesuatu daripada segala yang tersebut itu, dan jikalau dengan satu lahzah sekalipun, niscaya tiadalah wajib atas suaminya memberi nafkahnya pada hari itu, dan tiada wajib pula memberi pakaian pada pasal itu. Titik. Ya. Sipu mantong tapeubuet bunoe kan le pu peugah sebab-sebab durhaka. Ka jeuet? Le pu bunoe peugah sebab-sebab durhaka. Teuh antara laén. Han tabi mat droe teuh. Atau han tabi watak droe teuh, nyang pertama. Nyang kedua, tateubiet tanpa izin gobnyan, kecuali tatuntut ileumèe wajib. Nyang keulhèe, takheun pintoe watèe keuneuk tamong. Tatôp pintoe han tabi tamong. Nyang keupeuet, muka teuh lagèe muka boh pruet. Masam muka watèe takalon awaknyan. Ka. Nyang keulimong, han tatem ikut serta ngon gobnyan untuk ho nyang geujak gobnyan taikut tanyoe. Han tatem pindah. Pakat. Oh, ya pakat. Nyoe pun. Apabila tapeubuet sipu mantong. Maksud contoh nyang tapeubuet nyan tapeumasam muka mantong. Tapeubuet muka boh pruet mantong. Sipu mantong. Bak watèe. Lanjut tu. Bak watèe ka tapeubuet lagèe nyan, ya. Bak watèe ka tapeubuet lagèe nyan, sipu mantong tapeubuet, iaitu masam muka teuh mantong lagèe muka boh pruet takalon awaknyan, nyoe ka durhaka. Dan bak watèe nyan hana wajéb lakoe kira nafakah keupada geutanyoe. Bak watèe nyan hana wajéb abloe eungkôt uroe nyan bak geutanyoe. Uroe nyan beuh, uroe masam muka nyan. Singoh nyang ka takhém wajéb bloe lom. Singoh nyang ka takhém wajéb bloe lom. Mi hana takhém-khém, hana wajéb-wajéb. Uroe nyoe hana takhém, hana wajéb. Singoh hana takhém, hana wajéb. Leusa hana takhém, hana wajéb. Sabe-sabe hana wajéb. Ya, sabe-sabe hana wajéb kira nafakah. Bèk tapiké mang ka lagèe nyan, lôn beungèh-beungèh droe, ku han geubi lôn nyang lôn lakèe, untuk talakèe bajèe baru, hana geubi bajèe baru. Tapeubeungèh-beungèh droe, tapeudahai kon, laén hukôm. Ban tapeubeungèh-beungèh droe teuh, ka hana wajéb kira nafakah. Nafakah untuk makanan hana wajéb kira, dan untuk pakaian hana wajéb kira. Bak watèe nyan, jangan dek jatuh. Ya. Makanan hana wajéb takira, hana wajéb ikira di suami kepada geutanyoe, dan pakaian pun hana wajéb ikira. Tapi apabila meuseu ka hana lé lagèe nyan, nyoe ka wajéb ikira lom. Tapi ka lagèe nyan, hana tem ikut serta mantong. Pokok jih antara geuseubutkan bunoe nyang nam macam bunoe mantong, hana tapeubuet, tapeubuet sipu mantong, ka gugur keuwajiban nafakah ateueh ureueng agam keu geutanyoe. Jadi, sagot-sagot talayani gobnyan geupakoe dan gobnyan. Nyan dosa droe keu Allah Taala. Geutanyoe cukup gèt talayani. Geutanyoe cukup gèt talayani. Baju, sapu, tan, ka muka dah hana teuh. Ha, ka teuh, ka hana teuh. Ya. Ulang tawoe blang sapu tan kayèe-kayèe nampak sapeue. Nyang geuéh geuéh. Geuéh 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 leumo. Kiban nyan? Nyan dosa gobnyan. Ada dosa mah hai hai dapeuet peugah muka. Hai dapeuet peugah muka dah. Khem cit. Khem cit. Hanjeuet cit. Meunoe. Hai ke. Hai ke. Hai na ke, ndu, aduh, hai na ke. Ada meunan kewajiban dia bèk krot muka mantong. Ada tak kalau nyang ka. Meunoe ada peugah hai, inoe hai ku ke. Tapi meunoe lagèe cerita meunoe. Mai nakai cerita nyoe. Nyang dam cara fakah kan katanya. Tagun aju bulung kau kan kan bahu na lagèe. Nyan sama nanti. Hana desya nyan. Karena yang wajib kira nafakah gobnyan keu geutanyoe, kon tanyoe keu gobnyan. Yang penting dah khem dengan dah lengkap. Ha? Tanyoe bukan khem-khem baju. Tatem nyang bèk. Anggok ibu anggok, anggok baju. Tajok nyang bèk. Taruh soe nang lagèe agak but. Ada soe aku bukan. Agak nyan je kan anggok. Hana tapuna. Cakap doh lembut kali kupeugah. Tak icah, tak icah habis dia lembut peurumoh, lembut tu. Ha, hana peugah. Padahai peurumoh baju-baju. Peurumoh kali bu, kali geubi keuneuk, geulungkop keuneuk. Ya, lagèe nyan jujur, bèk biasa. Kok lembut tu. Su beulembut sabe, muka beugöt sabe, ha? Cukup gak tu. Lengkap, lengkap. Boleh, budra tu aju. Lengkap, lengkap sabe aku. Tapi nyang bèk kan leungkop ata jih, tapi meunyoe leungkop kanét hana peue-peue. Bèk, nyan nyang hanjeuet meunyoe ka taleungkop ata jih, nyang empat nyang likot. Kan ya, kan cok dia ada saya. Kan nyan jileungkop ya. Nyan jileungkop. Pokok jih meunyoe nyan jileungkop sipu, meunyoe laén leungkop laju. Baik dah membuat. Nak cek, juk terang. Juk terang. Leungkop mandum. Nyan ban. Jadi hana wajéb kira nafakah. Bèk singoh bang ka lagèe nyan tanyoe bang masam muka teuh, bang krot muka teuh. Bang krot muka teuh ka Nafakah tanyoe, cit tanyoe bang minta nafakah. Nah, tu agaknya. Nyan hanjeuet nyan. Meunoe hanjeuet. Nyan hanjeuet. Tapi muka tu, muka tu, poh, di tangan tu. Nyan. Gabut awak dah gumpung kat nyan, dah minta keudroe tu. Nyan pih hanjeuet. Dah peudeuh-peudeuh muka tu. Maté je tu. Nyang keuh inan, keuneuk duek keusabaran watèe nyang keuh inan. Na saba teuh. Abang Riza nyang keu gawa bunoe. Aku dah nak pas, dah nak cerai dah, hana péng. Dah tumpah dah peujeuet dah péng. Kul lah. Dah pasuk dah tu. Hai, dah pasuk. Dah pasah hanjeuet nyan. Ha. Nyan. Sidroe suami hana kira nafakah lahé meusti tapeugah kah? Hanjeuet pasah nyan. Ye, sidroe rumoh. Jih rumoh inan sabe meusti tapeugah hanjeuet pasah nyan. Sebab, ha? Hanjeuet pasah nyan. Agak leubeh lom dah chat tu. Dah tunduk ngon jih, tiga mati. Hidup semati. Apa leh? Hai, mendengar ya. Meunoe hai. Kita tak ada makan apa-apa. Biar lapar aja. Mak hidup semati. Nyan dosa jih. Ah, mati berdua. Nyan meuseu ka lagèe nyan kan? Hai, meuseu ka lagèe nyan keujadian, itanyoe pih lagèe haba bunoe taminta raseuki hana pat, jih hai taminta raseuki sagai-sagai. Nyan jih lapor. Ya lapor bak pihak yang berwajib, bak penghulu tapeugah biasa geutanyoe lah. Ha, tak jeuet talapor bak hakim nyang kiban. Tapi meuseu taneuk cok alternatif keudroe, tajak plueng. Tajak cok langkah siribèe, tajak u Malaya nyan hanjeuet. Atau pih kon lagèe nyan, lagèe haba bunoe geupeugah. Muka tu lagèe boh kruet, taminta raseuki keudroe, tapi nyan pih hanjeuet. Bèk karut ya, bèk karut. Adik ya. Peukaru. Bèk na peukaru, hai. Ya, benar. Alhamdulillah, hari ini turun drastis dan Itu bak tabidi anu gau, anu bak ada, ada di lakoe. Ya. Ya. Berat, berat kita. Ya, keudek na peugah kenapa? Kenapa? Awak nak jamu nah, saudara aku. Berat ya. Kira aku nganggap paksa ke bidik almarhum Maya. Ya. Si Rahmah iklik cerah. Soe nyang bi, soe nyang yue? Mak Maya, Mak Majo. Tapi di, ha, ni lôn kupeugah. Sayang keu nyak ka iklik. Sayang kupeugah tu. Nang di nyang kubi. Hana di lôn daerah na, pane kubi. Soe bidik? Majo. Nyan sabab kan, kon, nyan sabab kan bidik nyan pengaruh pih kan bak keturunan teuma. Nyan keuh. Nyan hinan cukup hek. Bak itanyoe hana dah, hana dah peugah bak aneuk tu nyan, nyan. Ya. Muta tak. Bak tanyoe ka tak hilang kubu dah cam tamah lagi. Ya keuh. Nyang meusti meukawen dua ka tanyoe nyang keunong dosa. Nyan ka aneuk susuan hana tameukawen aneuk ridak. Aneuk ridak. Ah, sama aneuk ridak meusti tanyoe na aneuk teuh. Ta bidik aneuk teuh. Na aneuk gob, ta bidik aneuk ta geutanyoe cit. Nyan aneuk tanyoe ngon aneuk gob nyan hanjeuet meukawen. Nyan kheun mak ridak. Nyan kheun mak ridak. Kalau na idin jeuet. Kalau na idin, ka cupo ka peugah. Hanjeuet meukawen cit, nyang meukawen teutap hanjeuet. Oh, ya. Hanjeuet. Ah, aneuk ridak. Jadi maka ka cupo hanjeuet meukawen, ka cupo keudroe, berarti nyan. Aneuk saboh lagèe saboh mah saboh ya. Hanjeuet meukawen. Walaupun keudeh aneuk gob, aneuk gob hana taturi pih tak cok meusti tapeugah. Tapi di tanyoe, nyoe hanjeuet lé tadi tameukawen ngon aneuk tanyoe. Tapi na syarat dalam hal ridak nyan. Na syarat jih, di na baru kadar kira ridak. Meunyo kureueng bak nyan hana kira ridak. Di na kadar baru kira aneuk ridak. Bèk singoh na lakoe di lakèe pi, Di geutanyoe, ka tapeugah hak lakoe tanyoe aneuk ridak kon. Keu nyoe, ada ureueng salah buet. Ai, droeneuh bèk pipéh, droeneuh di ilong, bèk pipéh di ilong, droeneuh teuk jeuet aneuk ridak, tanyoe jeuet meukawen lé dua. Ya, inilah kon. Ha? Nyang kira dengan aneuk ridak, aneuk manyak nyan umu jih di bawah daripada 2 thon. Thon umu 2 thon aneuk manyak nyan. Dan ipiep di geutanyoe ka leubeh 5 goe teugok. Meunyoe kureueng daripada 5 goe teugok, kon aneuk ridak. Meuseu saboh teugok mantong, ipiep saboh teugok. Kai im hana tabilé tanyoe nyang kon aneuk ridak. Ya. Ya. Adak mutah pih nyang beukat, meulewat daripada limong boh teugok, nyan hana kira lé mutah nyan, teutap kira aneuk ridak. Mutah hana kira abui. Sok. Hai. Jeuet tak kira aneuk ridak. Tapi limong goe teugok, limong goe uet kena. Dua boh mantong teugok. Hana, hana peue-peue, kalian nak peugah gagah ya. Hana peue-peue. Sidroe aneuk manyak nyang umu di bawah. Ka deungoe lé keunoe, hai. Umu di bawah 2 thon. Nyang leubeh 2 thon nyan teutap hana keu lé aneuk ridak. Ayah ridak. Nyan hana peue-peue nyan. Alèh lôn peugah gata nyoe. Lakoe pih di geutanyoe nak nyoe aneuk ridak lakoe teuh kon. Ka tuha. Meunyoe di umu di atas tu buat daripada nyan. Lakoe meusti pih di peurumoh teuk muat kiban. Ka keu dia. Hana peue, hana. Halal, hana. Hanjeuet éh lé geupeugah. Nyang keu nyan keu lôn peugah salah buet. Salah buet surah di ureueng. Meusti nyang peugah jaroe kah kok hi jaroe maklum. Nyan hanjeuet. Nyang kon masalah jih, nyang kawoe keu bab zihar. Nyang kawoe keu bab zihar. Nyang hanjeuet peusaban beuntuk juzuk tuboh ngon mahram geutanyoe, juzuk tuboh. Peu keuh aneuk jaroe, peu keuh aneuk mata. Nyang hanjeuet lah. Meunyoe sifat hana masalah. Ha, oh lheueh nyan lom beuna niet zihar. Meunyoe hana taniet zihar, pih hana zihar. Meunyoe dak keudroe tu lagèe até. Kok hi kah ngon maklum. Kok hi jaroe maklum hana peue. Kok hi jaroe maklum dan ini dia zihar keu nyoe hana zihar hana taniet. Peue zihar nyan? Oh, saban. Saban. Jadi jaroe mak kah lagèe kah lagèe jaroe maklum, tapi saban. Ha. Nyan ka zihar. Tapi meunyoe untuk keu bukon keu bangga-bangga ya hana. Kepala kok dadak kok lagak boh idong droe, kedik lagak boh idong maklum, maklum kok lagak boh idong. Nyan kan keu bangga, nyan hana zihar nyan. Nyan hana zihar. Nyan hana zihar lagi. Ha. Bang peugah idong hanjeuet. Kan jeuet, untuk ihtiyat jih, untuk hati-hati jih, leubeh gèt tapeugah pulang bak ureueng awam, kan bèk neukheun-kheun keunan, tatakot roh na meuniet nanti. Kalau boh idong maklum bak wakah. Roh na meuniet tatakot lagèe nyan. Ka zihar, leubeh gèt peugah aju lagèe nyan, bèk kheun-kheun aju keudeh. Oh, secara umum. Pih dik aneuk peue? Pih dik. Meunyoe kan na ureueng peugah hanjeuet sebab. Jeuet. Pih laju beutroe. Pih laju beutroe, hana masalah. Hana payah bloe susu. Hana payah bloe susu. Na cit empat sehat lima sempurna. Nah, katanya. Kayaknya. Nyan lakoe apabila Leubeh meurupa-rupa ngon aneuk. Apabila hana payah kupi-kupi, hana payah kupi. Kupi susu. Kupi susu. Empat sehat lima sempurna. Picit laju, ha, ka jeuet keu susu. Ada geupiep langsung pakon teuma. Hana masalah. Ha, jeuet. Kau nyang meudeh jeuet geunikmati sampai enteuk-enteuk. Meunyo meudeh, laén geunikmati lah enteuk. Ah, maksudnya ada duduk ngon kopi susu. Cak Nona. Cak Nona. Oh. Cak Nona. Nona, Nona cantik. Nyang hanjeuet nyang kalau peugah keu aneuk manyak umu di bawah, miseu contoh bibinan manyak. Aneuk manyak umu daripada 2 thon, di bawah daripada 2 thon. Hana puléh. Ada pih nyan kali aneuk ridak. Dan ijép kali leubeh daripada limong goe teugukan. Meunyo kureueng daripada nyan, hana peue salah. Miseu cerita jih, kali jih ka cerita katanya, buan lheueh jih, mutah gleh pruet jih. Teutap kira aneuk ridak cit nyan. Berarti geuh nyan aneuk gata hanjeuet kawin. Peue makna jih kiban nyan? Peue saboh-saboh ngon aneuk nyan atau saboh keuturonan jih? Maksud jih, aneuk gata meulimong boh aneuk gata. Saboh, ah? Saboh, ah? Berarti meunoe maksud. Aneuk lôn na limong, aneuk droeneuh na limong. Cerita jih kan? Ilôn di aneuk droeneuh limong. Saboh. Cok aneuk gobnyan nyang sidroe antara limong nyan, cok sidroe leubeh. Berarti aneuk nyang sidroe nyan nyang hanjeuet imeukawen ngon meulimong boh aneuk lôn. Nyan hana salah. Kon sidroe aneuk lôn. Meulimong boh aneuk lôn. Miseu seandai jih aneuk gobnyan nyang kon ridak ngon lôn, jeuet imeukawen ngon aneuk lôn laén. Hana meunyangkot ngon mak sinyoe. Ngon mak sijih sagai mangkot, sangkot. Meunyo aneuk lôn meulimong boh, meulimong boh hanjeuet meukawen jih. Sebab nyan mai. Ha, saboh ridak, saboh susuan. Oh, nah. Kok pegang-pegang duit, kasih untuk nenek aja. Nah, lanjut. Makasih, nenek udah punya duit. Kasih inoe. Payan-payan that lah. Ajak ulu. Nyata si lagèe nyan. Ini payan-payan that singoh ka hai tajak buet lé. Baroh hai jak. Baroh, baroh hai jak. Baroh hai tajak buet lé tu. Ka keuh ji payan-payan that beu mantong ji. Singoh dah sambung lom payan mana? Jadi gaya mu eh, oh. Kajak, jak kedai, kedai. Mo tiga tai jak. Ya. Putri na jak tiga ya. Ha, kalau bukan cit mita jak bak kebaikan, kok payah ni jak. Contoh lagèe nyang balè nyang pat kan, nyang pat ureueng tu. Dua. Tu. Na keujak? Na keujak? Het, het tu. Aci takheun, hai, lôn bagi péng bah kon ureueng tu, ureueng blah rot deh laôt keujak keunoe. Kan ya? Nyan jelas lah. Bak gangga kan hana peureulèe. Hana teupeu nyoe nyang paling manfaat. Hana teupeu. Ah, nyang jawab ke, ada bang apa benda tu. Mindah, mindah. Mak tu faham hana geubeut. Mindah. Nah, nyan nyang penting karena aku sehari. Ini hana geubeut. Padahal rumah tangga kan seumur hidup tu. Aneuk tajalani hari-hari nyan. Kadang kau seumur hidup tu. Agak haba nyan juga patai-patai. Meunoe nyan, Nek Cik. Kadang kan leubeh mak nyan, hai meucit peue apa timang jawab ke. Buet keu geumeujudi. Kan lagèe nyan. Kan nyan nyang kan, ya, hana urusan. Ji kan na hablum minallah, na hablum minannas. Ni hablum minannas nyang peureulèe kami. Hablum minallah nyang urusan droe ngon Allah, hana urusan ngon geutanyoe. Hana peureulèe ta urusan ngon tanyoe. Pula keu tanyoe geuh ngon hana, hana peureulèe nyang urusan ngon Allah. Walaupun judi, walaupun judi, dia bangun nanti ada.